konsumen berikutnya ini datang dari kota Bandung, mengalami sakit TBC. Pada tanggal 29 November dia menghubungi saya menanyakan obat Mooncort untuk TBC. Dan ini kita lihat testimoninya, 2 pagi dan 2 malam dia sudah konsumsi tanggal 21 Desember. Batuk di malam hari sudah berkurang, banyak dahak kotor yang keluar secara alami, pernafasannya berlangsung lega. Terima kasih Tiansi. Ya, ini produk Mooncort ya, bagus sekali untuk gejala TBC. Atau bagi Anda yang mungkin tidak sakit TBC, Anda mempunyai keluhan sesak nafas atau asma, Anda bisa mengkonsumsi produk Mooncort. Nah, saya minta izin untuk share, luar biasa. Nah, 7 Januari karena dia merasa lebih sehat dengan Mooncort, dia pesan lagi. Dan ternyata ini salah satu konsumen yang cukup puas dengan Mooncort karena pesannya berkali-kali. Nah, di bulan Januari tanggal 7 dia pesan. Kita lihat lagi tanggal 8 Februari dia pesan lagi. Ya. Maret juga dia pesan lagi. Nah, teman-teman kalau sudah merasa lebih sehat, tentunya produk Mooncort ini menjadi sesuatu yang sangat membantu bagi kita yang sakit TBC ataupun asma, bisa memanfaatkan nutrisi herbal ini.